Ya'ahowu talifusö ono Niha. Falukha ita zui ba program famasugi sambua gamaedola Nono Niha. Imane, da tafondrondrongo. Hana na no ide-ide la'oro, hadia na no ebua lamuhumao. Faoma oi mo'ate oi mobo, faoma sibai wa'oyo-oyo ndro. Ira talifusö ono Niha, amaedola andre sindruhunia, tetandrösaigö ia ba niha sadogo-dogo fangera-ngera, ma si mane niŵa'ö ba khöda si ha sandrohu wikho-wikho fangera-ngera. Hadia da'ö? Ya'ia da'ö niha andrö sanu'a-nu'a ba samaehu-maehusi bosi wa'auri niha ba gulidanö andre. Ifaehusi ira zo'ana'a zi numana, ifaehusi ira zi so ba dadaoma niha mbanua, ifaehusi ira zi no agalaŵa döfi, sagawuyu-wuyu boto, ba tentu fabö'ö göi carania ba woberlakukö. Iberlakukö niha andrö molo'ö hewisa wamaiginia fetaro. Biasania da'ö nö, na si so ba faka, si so ba dadaoma ba abölö mufasu-fasumange da'ö. Laba'ö niha mbanua si lö hadöi dadaoma ba si to'ölönia nibaerogö. Abö lafosumange, lö labe ba dödö. Ya, andrö dania na ta'ila-ila misa ba daerah-daerah tertentu, agahakhö dödöda ae niha si lö fetaro andre, si lö dadaoma, ma niha si numana. Me da'ö dania zabölö lafosumange ba niha si so ba faka, niha sagalaŵa bosi wa'auri ba wekoli ba gulidanö andre. Nah, amaedola andre ifasugi sa ba dödöda wa fangera-ngera si mane da'ö nö nasa fanu'a-nu'a ba famaehusi bosi wa'auri niha andre, lö baga lö fagöna khöda ya'ita ono Niha. Si sökhinia ba wa'auri andre na tafagölösi carada ba woberlakukö niha. He niha si kayo, niha si numana, he so'ana'a, he si lö okhöta, he si so ba dadaoma, he niha mbanua, he satua, he si no agalaŵa döfi, he iraono. Ena'ö na fagölö carada ba woberlakukö. Faoma tafosumange, faoma ta'omasi. Akha aboto ba dödöda wa niha andre tetap niha, lö amaehuta, faoma motödö, faoma mo'era'era, faoma mo'alakhau, faoma modo, faoma mondroto-ndroto, faoma monga'eu. Ya, mendrua manö sa'ae na föna Lowalangi, ba wa niha andre lö hadöi amaehuta. Awai andrö dania zi tola mamaehuni fa'auri niha andre tanö föna Lowalangi, ya, lala wa'auri andre ba wekoli ba gulidanö si sökhi ba ma zui si lö sökhi. Hadia nitaru niha, hadia nifaluania ba wa'auri andre, da'ö dania zombedakan fa'auri niha andrö. Ba itu pun ba luo safuria na mangawuli Yesu si mendrua. Ba gulidanö andre ya'ita niha si lö tola lö'ö wa faoma tafalua wasumangeta, faoma tafagölösi dödöda ba woberlakukö awöda niha gulidanö. Ya, asese ba ginötö andre memang da'ö zabölö lafosu-fosumange niha si no agalaŵa bosi wa'auri. Ya. Ba hakha aboto ba dödöda wa justru niha si gide-idege andrö, niha si numana, si lö dadaoma, ya'ira göi ba sindruhunia, ya'ira zagabölö alio memberi perhatian khöda na so hadia ia zabu dödöda, ya'ira zabölö ahatö khöda. Ya. Jadi, böi bale. Böi tafabö'ösi gera'erada ba woberlakukö awöda niha gulidanö andre. Si mane da'ö gamaedola, ya tobali famasugi ba dödöda ena'ö sindruhu-ndruhu ba ginötö mifönada sa'ae tola tafalua hadia ia pesan, hadia harapan si no terkandung ba gamaedola andre. Ya'ahowu.